lieta di rappresentare la mia prima commedia sarda in tre atti. Su bistiri arroranti, io sento che si sente. Devo ripetere? Allora buonasera a tutti! La compagnia teatrale è lieta di rappresentare la mia prima commedia sarda in tre atti, Su bistiri arroranti. Mi hanno detto di non dire niente della commedia, che se no mi picchiano, però io una cosa la devo dire. E questa commedia fa tutto quello che non si dovrebbe fare. Quindi mi auguro che siate preparati a tutto. Grazie per l'attenzione, il primo atto di Su bistiri arroranti. A dopo. T'apu nau ca deu po sa festa de Santu 'Anni bollu su bistiri nou arroranti. E ddu compraus anche Pardina Catalina. Ma si depeus de sa passaura ancora? E deu bollu e deu bollu su bistiri arroranti e deu bollu su bistiri nou E deu bollu su bistiri nou e deu bollu su bistiri arroranti Ma ita est sa pipia prangendi? No dd'intendis ca bolit su bistiri po sa festa 'e Santu 'Anni, o surdu ses? Vai, anche anche gomai Catalina ca gei si torrat. Ma chi non depet sa ura ancora? Deu no depu faci, no, si ndi faci bai tui. Ita ndi sciu deu de bistiris? Comenti? Intelligenti sa domu ses tui, totu scis tui. Ascurta, o Severina, non mi facias acavoriscai, eh. Tocat, bai, piga sa pipia e bai tui, camina. Arrori di cundara, oi ses de fai una marigosa propriu, eh. Acabada, dai. Là, acabada, là, mo mi fai perdi sa pazienzia, là. Oi, oi, ah. Deu non dda potzu intendi prangendi aici, dai, Ma ti nau ca potzu dinai! Eh, ita ti che mi faccia dinai. Vai a che gomai. Ma a me la cosa di la ripeti? Piga su latu e bai innui. Ma ita ndi sciu deu de bistiris. Comenti? Si intelligenti sa familia ses tui totu scis tui? E imou? Oh? Ma, o Severina, non mi fatzast afrascai, eh! E tie, appena ti nd'agatat calincunu e po ti segai su giocatulu, subitu ti arcias, circa de de ti calmai, là, e risolvi sa situazioni prima chi su nervosu pighit a mimi, tui ti nasi? Oh! Tui fueddas tropu in pressi, là, a mimi un'idea m'est giai benida. Cosa intendi, ah? Mi depu siciai? Ascurta, boceus su procu. Su procu? Su procu, eh! Sa metadi dda bendeus e cun su dinai compraus su bistiri a Graziedda. Poi unu pagu ddu feus a petza saida, unu pagu a sartitzu, sa su lardu ddu feus a panis cun sali e pibiri là arrustu in sa cardiga, su sanguinacciu dd'apicaus e un'arrogheddu ddu cueus subitu po ddu rastai. E mo nara-mì chini est s'intelligenti Ma schereciu ti ses ca candu boceus su procu ddu depeus donai totu a gomai Catalina? Si sia sia sa che paraboddia là! E intzandus fai a comenti ti nau deu. E si si nd'acatat? Tui preocuparì a tenni sa buca serrada. E si benit a s'agatai? Si benit a s'agatai dda cumbidu a su cafei. E su binu ddu lassas in su fiascu. Poita candu benit genti ses sempri a tassa prena in is manus e controllarì comenti fueddas, là. Ara! Ma mi depis ponni in buca su chi depu narri puru deu imou, ah chi m'at pigau. E propriu poita ca sciu chini ses chi ti seu narendidì. Ascurta, bai e boci su procu, bai. Ca de mimi no non t'as a pentiri. Si mi dd'assiguras aici, là, deu nci tentu a abarrai trancuillu. E speru chi bandit totu beni. E ti chi at nau? Fui narendi chi su Signori si dda mandit bona. Ascurta, si su Signori si depit mandai calincuna cosa de bonu, naraddu chi si comprit, si si portit su bistiri po filla tua. A su mancu si non boceus mancu su procu. Va? Acabada filla mia, là, là mo mi m'ai perdiu sa passienzia, là. Giustu. Gei ti ddu compraus nosu su bistiri, tocca. Si non si non ci dda feus nosu Ti ddu comprat unu signori chi connoscit puru, bella beni? Eh? Oh Severina! Portami sa cifedda e acua limpia po mi sciacuai is manus ca poi nci est sa pingia. Intè mama, babbu at mortu su procu. Oh ita bellu su bistiri miu, totu totu arroranti, incingiu su bistiri. Mama, deu dd'ollu bellu colorau e arroranti. Ma Aundi andaus a ddu comprai? Eh, a Roma andaus. Nos andaus a Roma, mi compru su bistiri a Roma, vado in s'aeroplanu. Acabada ca mi scimìgiat totu su logu! Là ca pigu unu capu e ti ndi 'ogu unu corpu a conca, mica ti firmas! Eh, oio. Oh, gomai! Gomai Severina? Subitu gomai, oi Martina tua, bai ca Si 'olit? Risolveus totu, toca. Oi Briti gomai. Saludi gomai. Saludi. E come ti stadi? Eh. Ci steu bene in custu momentu, le. In domu. Oh, ci steu bene, gràtzias a Deus. Sì, gomai, tocchiri. E deu custa mancai. Qui una pariga 'e dì chi no dda biemu e mi seu fata, ma Gei no dd'at essi sucediu calincuna cosa, gomai? No, si gomai, sceti cussu poreus, mali ca seus poberus. Oi, scusidimì gomai. Ma poita prangidi? Seu prangendi ca basciu de de totus santus non poreus bociri su procu e non dda poreus pagai cussu trexentumilla francus chi dda depeus. Moi nci starit sa festa 'e Contomosa. Non est bella. Tenit arrexoni gomai, mo nci starit sa festa 'e procu non bandat beni a ddu 'ociri su procu, mo no? Est mellus po totus santus. Però comenti mai totu custus arrexonamentus? Poita fustis apenciamentaus cun Sarbarori ca borestis comprai su bistiri po sa festa 'e Santu 'Anni a sa pipia, ma non teneus dinai gomai, ma comenti feus? Ddu pigas su cafè gomai? Oh no, si gomai, cafè non seu pighendindi. Ti tenit binu? Atra cosa no gomai, ma una tassixedda 'e binu si. Però le non dda faci cumpangia, no, poita apu bufau meda a prandi. Sì, deu ema bolli sceti bivi a ndi mi bufai a sola. Ma aici dda faciu de candu benia a domu mia. E gopai? Cussu gei. Le, nomenau su muente eccu presente. Ah, nara, o Severina, non ti parit di essi unu pagu scurregia ananti gomai? Scusiridda gomai lì. Comenti stai? Eh, non c'è male fustei, non si podeus lamentai. Mellus aici. Nara, o Severina, ma nau si dd'as a gomai Catalina ca po totus santus bociaus su procu e dda pagaus totu su depidu? Eh, ca si dd'apu nau! Si serbet calincuna cosa, lì, ma teneus passienzia, eh. Po nosu mannus puru, eh. Su mau est po sa pipia, est sempri prangendi ca bolit su bistiri nou po sa festa 'e Santu 'Anni. Sceraredda, mi ndi parit una lastima. Va, gomai, deu dda saludu ca nci est a castiai is animalis. Eh, bandiri bonora, gopai, bandiri. Oh, ma cioè non mi cumbidat? Dda cumbidu e dda faciu cumpangia C'è chi mi praxit. Fui giai preocupada ca mi depu fai a sola, là vai io. Oh, io, io. Oh, io leggo mai. Oh, io. Mi pare che non tenemu gana, ca apu bufau meda a prandi, ma gei m'at beni sa gana. Mai mera fai bufai a sola? Oh. Eh? Ite est binu de bosatrus? Si, ti leti, teneus una bingixedda Ma no si bastat, no, ndi compraus puru, eh. Mancu a nosu non bastat. Tocchi gomai, bufferi. Ite bellu colore, là. Ddu fait Sarbaroi. Est gradevole puru, bellu. Oh, est bellu, le. Tocchi, che ti Mi paret ca no m'arrichit. Castia, su biancu. Su viaggiu chi apu fatu m'at postu sidi. Ma c'è la camarriccheria e tutto. Oi, com'è? Oh, ite druci, bellu! È veramenti bellu custu binu, eh? N'atru stiddieddu, dai comai, dai. Tocchi, tocchi, comai, oi, oi, eh. Eh. Tocchiri, candu spaciau custu ddu compraus s'atru. Eh, va bene. Ascurtiri, brindaus po totus santus. Cin cin. E brindaus po totus santus, cin cin. Oi oi tocchi. Oh, che bello! Questo è il fiore proprio, Castia. Ah, brindaus po sa festa 'e Santu 'Ani. Cin cin! E brindaus po sa festa 'e Santu 'Ani. Cin cin! Castidi. E si da compai che è propriu bellu custu binu, eh? Oh, si, si, Mi praxit propriu, le. Eh, tantu ca nci nd'at de totu ancora. Ascurti, intzandus imoi brindaus po su procu. Brindaus po su procu chi non nc'est prus, cin cin! E comenti, su chi po bosatrus non nc'est prus? Si nd'est andau, s'est fuiu! Andau. Ah, balla! Scerau, e aundi est andau? Ah, balla, sciri ite at fatu maridu miu. Scherèciu sa conca ti ses? Ancora mi dda sighis? Cumbidau si t'at su caffè. No, si po comai seu fasu unu ciccheddu. Comai fut narendi mi ca s'est fuiu su procu. Ah, cussu est s'atra dì, le, s'est scapiau su procu e ndi dd'apu sorigau in sa cungerrua de Pepa Luau. E gopai Luisu, s'atra, s'atra. Ge, trancuina, dd'apu lassau trancuinendi, fendi is contus, ca tocat sempri ai cussu, sinunca no scieus si seus aintru o si seus in foras. Fustei gei mi cumprendit, beru gopai? Eh, deu gei dda cumprendu gomai, ma si est po curpa nosta chi is contus non torrant, Abarri trancuilla ca. Ascurti gomai, narasiddu tui puru Sarbadori ca appena corbau sunu. Mamma, mi pois andai a giogai cun Lucetta? Non ti bastat? Ciao, sa pipia. Gioghendi imoi puru. Ciao Lucetta. Ciao ciao. Io bollo andare a giocare, babbo quando? E lassada andai prima chi cambi musica, dai. Bai, bai, nci aforcadiri ca mi scimprat totu sa conca. Oi, oi. As abarrai a filla tua a scimprai sa conca. E te mi lassi putai, mo? Anti, deu seu sempri cun su fiascu a coddu. E te ses bisendiri cun sorri tua? Ca totu dì est a trotoxu de cuu. A sorri mia no dda circhis ca no est circhendidilla. Va, va, deu mi parit ca ndi trociu su disturbu. Teneisi a contu, e lastima cussu binu no mi dd'apu bufau. Adiosu comai. Adiosu comai, adiosu. E saludi a gopai Luisu. Grazie, grazie. Bandit in bon'ora. Là, gomai s'est scherèscida su mucadori 'e conca in sa carira, là. Eh, dda l'ai fata aposta po tenni sa scusa de torrai. Ah, si a narri ca ses scurregia est pagu, là. Tui ses cosa de tenni aguantare in s'aposentu. Eh. Dd'at fata sa figura ananti 'e gomai. E poi ci fut importanza de circai sorri mia, scorixedda. Nara, Gei no girat po artziai a su celu, no, ah, incuinat totu su logu. Scherèsciu ti ndi ses de is corrus chi portat connau tuu, ah? Ca depia allonghiai sa portixedda de sa lolla poita ca non de pasau dogna borta si scrosciuat is corrus. Cussu fiat poita non nci passat su cuponi. Eh, ca mi depit fai Ci ses? Te, te, Ci ses o non ci sei? Te. Oberrisidda totu sa porta, signor Lecca. Simone. Intra Peppinu, intra. Allora. E comenti stas? Eh, cumbattendi sempre, si. Seci. E chi est cumbatti connau miu? Deu no sciu nudda, no? Sa piciochedda, Assuntina. No sciu cumenti si ddu narit de cantu su dispraxiu. Custu, custu in domu de Peppinu Lecca. Eh, connau miu, ses fendi-si spantai. Narasi su chi est sucedidu. Oh, conarasiddu Peppinu, e ite dd'ant imbistida? No, Assuntina est pringia! Finarmenti una. una cosa beni fata in domu de bosatrus. Ma ti tupai sa 'ucca, a bois chi ti dda fatzu a tupai, ah! E te tenis dolore 'e conca, connau miu, ah? Ma ses liau de ogu. Poi ca ti dda faciu sa mexina ca deu seu profetosa meda? E tocca spostadidda! Certu ca su dannu no est piticu, eh. Ma ddu pigas unu tziddi de cafei? Donamiddu unu cicheddu, mancu mi fait unu pagheddu su. Un'atru pagheddu. No, est su primu cafei chi so pighendi oi. Tanti già so pentzendi a su cafei puru. Ma poita si disperais aici? No nc'est cosa prus bella de unu pipiu in d'una domu? Eh, portant allegria. E poi Gesù Cristu ita at nau? Po dogna pipiu chi nascit donat unu pani in prus. Eh. E poita nosu seus morendi 'e su famini? O donat sceti a chini bolit issu? E citiridda, tui fueddas sempri tropu, là. No, mulleri tua tenit arrexoni, a chistionai cun intelligèntzia. E lassada fueddai, boit, Deus si ndi campit. Ma ita pensant de fai is piciocus? Bidea de si coiai tenint? Ma parit chi siat po sa festa 'e Santu 'Anni. So beniu po s'invitai a su sposoriu, là. No feus scialla manna, is parentis strittus e su predi. Nosu, gei ddu scisi, seus unu pagu alla giornata, eh. Ma. Boh, nosu si feus is contus e poi ti ti torraus sa cummissioni, gei bandu deu là a ti torrai sa cummissioni. Ma. Tocca, acabari 'e bufai su caffè ca s'infrirat. Ah, fortixeddu eh. Catramu eh. Gratzi, a si ddu torrai in domu mia. Eh, candu fait? Candu andaus po torrai sa sceda, là. Parei cumenti boleis, deu su doveri miu dd'apu fatu. A si biri cun saludi. Ciao, ciao. Salura is piciocus. Gratzi. E salurada sorri mia, là, e narada de non si disisperai. Gratzi, abarrai cun Deus. Eh. E imou? E imou? E imou va, s'intelligente 'e sa familia ses tui. E tui ancora aici ses? Gei non t'as a bolli scallai su xrobeddu, no, la materia birdi, nara tui. Balla, Oi oi. Moi seus incasinaus beni beni, là. Però a mimi un'idea m'est giai benida. Andaus a intendi, ma abarru sètzida o mi ndi strantaxu? Si ses bella abarras a unu pei. La ca ti circat sorri tua, là. Duncas. Permesso? Te. Te. Chini nc'est? Là! Gina, sorri mia, ciao, sorrixedda. Ehi! Ma si deu nau a pobiddu tuu ca andàt inoghe a ddu torrai sa cumessioni. Seci, là, Gina. Gei ddu sciu, ma deu seu benia poita s'est scherèsciu ca is isposus non boint arregalu. Comenti non boint arregalu? Gei beru ca sa dì cumandant cussus, ma po narri sa prexi de cussus. Nosu cun Sarbarori iast pentzau de ddu comprai unu servitziu de pratus, unu servitziu de tatzas a pei longu e unu servitziu de tè, de cafè totu abbinau. Ma si cussus non ndi 'olint nosu non seus genti de insisti, no? Eh, ddu scieis cumenti funt is giòvunus, dda pensant diversamenti de nosu. Funt intelligentis, non ta cussus. Segundu funt comente su ciu, cussu puru est su prus intelligenti de domu. E Graziedda, cumenti stait? Eh, cussa gei brinchiglia, là là, est gioghendi in cortile cun sa cun s'amiga Coralli, Lucetta, là. Ma no eis pensau de fai un'atru fillu, mancai mascu? Deus mi ndi campit! E macca ca nd'at fatu unu ant a essi dus! Nara conca 'e crabu, macca ses tui! Basta, eh! Doi su caffè, connaredda mia. E toca, faiddu. Non fait a narri nudda ca mi fait s'elencu de totu su bixinau. Orri. Ci ses beniu in ora bona, terrori. Fortzis fiat mellus chi fiat beniu a mengianu, su beru, fradi miu? Eh, beh, sa, fortzis a mengianu fiat mellus de diaderus, eh. E te. ses cunfessendi? No, fui domandendi a sa pipia, ca filla nosta ddoi po dd'aguantai su velu sa dì chi si sposat, ita ndi narais? Eh, si cussa podit andai, nosu gei seus prexaus, berus Arbarori? Ah, custas funt cosas de feminas, arrangiaisì! Bah, deu nci 'essu e mi ndi andu a bingia. Fei e scei. Eh. Annada bona ocannu. Eh, si non nci funt totu cussos pillonis, là. E totu su logu impiastau. A bortas mi cuo a palas de sa cresura. Est unu disastru! Fintzas milla pillonis aprolliant. Non lassant ne birde ne sicau. Ma, oi oi, cussu puru podint papai. Eh, e non ddu podis fai unu mustaioni? Una dixedda seu narendisì a connada tua. A bufai binu! Ma poita non ci ponis a. Basta, eh! Ca sa fruta ge non ti nd'at a essi in cariga sa cust'orta. Beh, Gina, deu ti saludu. Ciao. Stai beni? Ciao, ciao. Là ca torrat su scurigadroxu, là! Bai, bai, s'andare su fumu. Oh, non fait a ddu narri nudda, non mi lassat oberri buca, ite manera, mi tratat comente una pipia. Ah! A propositu de pipia, fui narendi ca Graciedda dda depis cuncordai unu bistireddu biancu po abbinai. Biancu? E circa chi dd'at a praxi. Fut narendi ca po sa festa 'e Santuanni dd'olit totu acalorau e arroranti. Oh, po cussu gei non ddu fait nudda, s'importanti chi siat biancu. E immoi eus a biri ite si podit fai, gei ti faciu sciri. Beh, immoi mi ndi andu, fei-mi sciri calincuna cosa, stai beni, là. Saluda Graziedda, grazie, grazie. Oh, ita conca strabubia! Cun tantis arrexonamentus femus scarescendimindi poita seu bennia. E poita? Fia narendiddu, poi totu in d'una mi ndi seu scarescida. E toca ca gei non est sucediu nudda, naraddu immoi. Ca filla nostra non bolit arregallu. E non dd'as giai nau? E po narri sa beridadi, unu arregoru, unu segnali in domu de su tziu depint tenni. Ses scherzendi? Bosatrus eis pensau una cosa diaici de sa familia nosta? Tui ses narendiddu, non dd'apu miga inventau deu, no? Lassami finì, mai e poi mai filla nosta at pensau de abarrai chene s'arregordu de is tzius. Sceti ca dd'olit scioberai issa, ca 'osatrus seis arrusticus. Arrusticus? Ite bolis narri? Ma beni beni non ddu sciu mancu deu, ma Assuntina at nau diaici. Ah, no at a ponni cosa 'e domu nosta? Tranquilla, tranquilla. Duncas sa cosa est meda prus facili. Andais in cartoleria, comprais una busta bianca. Po abbinai su bistiri, no? No, po ci ponni su dinai, dda serrais beni. Là, scusamì, e dda donais a is isposus, deu seu tropu 'e coru moddi. Mi dici ca custa cosa est commovende a mimi puru. Oi, oi, pensa a mette fura. Nce passant cussus una pariga de dis prima. Eh, pensa a mette fura. Nudda, ti dd'apu nau ca non ci furat nudda. De? Est dificili! Su dinai chi depest spendi po is pratus, is tassas, cicras de tè e cafè, ddu poneis in sa busta. E ddu donaus a is sposus, no? Oi, custa cosa mi commovit sempri de prus. Oi, pensa a mette fura. Oi, oi. Castia, de una parti est mellus, a su mancus non ti nd'abarras a scimprendiri girendi is negotzius. Giustu. Giustu, anzi, giustissimu! Bah, pagu mali ca tui puru dd'agatas beni fatu. Beh, connada, immoi mi ndi andu diarerus. A si biri cun saludi, fei-mi sciri calincuna cosa. Ciao, ciao. Saluda a is piciocus. Grazie, senz'altro, eh. Balla! Nosi seus aconciaus a puntinu. Mellus de aici non podet andai. Non biu s'ora chi arribat Sarbarori po biri sa faci chi fait candu ddu nau ca non bolit s'arregallu ma su dinai in sa busta bianca. E poi ca seus arrusticus. Bai circa chi dd'at a cumprendi, si non ddu cumprendu deo, atraressi cussu scioloncau. La famiglia Lecca vuole i sordi per il regalo. Ma lo zio da quale buco se lo boga? Il suo taschino è sboiro, sboiro, capito? Oh, ti arresulegiu. Cust'orta, signor Beccu, ci perdit is pinas e su biccu puru. Oi ti arrori. E su bistiri biancu po Graziedda totu abbinau? Oi ca fui scherescendimindi! Graziedda! Graziella, vieni qua! Sto arrivando! Oi. Dai, beni, E ita bosi? Beni, No sempri candu so gioghendi mi cerrias? E tocca! Nara, ddu scisi ca si depit coiai sorresta tua Assuntina? Ita bella, su mancu papau. E bolit chi bandit sa fata de aguantai su velu a strascicu. Deu no m'at a fai su facchinu a nisciunus. Si sposant po sa. Santuanni, bollu bistiri nou, arroranti, e non farmi incasillare. Nara brutta mala du coro! Graziella, ma devi venire a giocare. Mamma, vado? No! Si! Cosa ha detto? Ha detto che sì. Eh, Lucetta, Lucetta, che colore è il tuo vestito? Bianco, rosso o giallo? Tutto colorato. Ah, tutto colorato. No, no, no. Non fai... Ci ho il bianco e basta. E po cussu mi depu preocupai deu. Po su bistiri a froris e e po s'arregalu si si preocuparà Sarbaroe. Ma e si deu mi segu sa fardetta di asuta, chi est bianca su propriu? Mi parit, eh, la va, mi parit ca faccia aici etotu, la va. Po non essi intelligenti meda, no! A mesunotti va, a mesudì prisuci, a parte chi ci poi praxit sa cosa druci, olli olli ollè! Ita cosa est calendi? Brutta conca. Brutta conca at a calai a tui e beni puru, ollè! Beni a sa petza? Totu fatu. E su dinai? Su dinai ddu portu deu in buciaca. Ah eia, tandus, beni a innoi e siciadì, là. Beni ca ti depu narri una cosa. Dai, seci. Ma ita funt totu custus gioghitus, dai! Eia, seu acocendidì beni po non barcollai. Ma ca a mimi non mi nant mica Maria da locale la de Sa mazza carara portis. E ne c'è unu fragu pudesciru, e tia chi at fatu? Ascurta, narami su chi depis narri. Ddu scisi ca Assuntina, ca sa signora Lecca no ca Assuntina non bolit arregalu? E no ddu sciestis giai? Si, aspetta. Ah no ca non bolit arregalu, ma in cambiu bolit su dinai in una busta. Ah! Ma custus funt macus! Prima illudint sa genti e poi. Ah! E poi no no ca seus arrusticus. Quindi, signor Beccu, là! Ah, castia! Non ti 'ollu arrespundi ca non ndi balit sa pena. E poi arrusticu est unu fueddu chi deu no apu mai intendiu e non mi scallu po cussu. Arrangiau. Fai comenti bois. Oh, deu imoi bandu a preparai unu pagheddu 'e cosa 'e papai. E cumbinai de fai unu pagheddu 'e minestredda cun lati, prexau ses? Ih, là, prexau! Pua comenti seu variau, là, no abarru strantaxu de sa stanchesa. Ascurta! Mi ndi ponit de gamba. Acociaridda sa tauledda, a su mancu abarras strantaxu. A su mancu su deu si arruu est po sa debilesa, ma calincun'atra candu bandat imbistendi imbistendi de unu muru a s'atru circhendi sa porta 'e s'aposentu, no est certu po sa stanchesa, no. Si ti permitis de nai una cosa aici, là, Pigu unu bastoni e arrogu totu sa mobìlia là. Ma e no dd'as giai arrogada, scarescere ndi ses? Eh, castia. Non nci nd'est prus, castia là. Si seus a custu puntu sa curpa est sa tua, là. Totu su traballu miu nci ddu spendis in su binu. Là ca su binu ddu compras tui puru, là. Scherèciu chi ndi ses. Eh, certu, si non ti ddu compru ita totu mi fais, eh? Ita totu mi fais! E cambiami chistioni, là. Eh, no, tenis arrexoni. A propositu, ma s'atra dì nanca tenesti una cosa intelligenti de mi narri? Andaus a intendi. Mi seciu? Ah, fiat po su bistiri biancu de Graciedda e apu pentzau de si ddu fai de sa renda de sa stanz'e letu. Ma tui ses scimpru totu, eti sa genti de foras a biri su chi feus candu seus crocaus. E no ddu scint su chi si fait candu si crocant? Si crocant e si dromint, a sanare si no tenint sonnu, eh cavoli de cussu funt. Ma ascurta, deu invecis tenemu un'altra birei, tenemu sa birei de si dda fai de sa fardetta mia di asuta. No, mancu a conca riengat là, abarrai a pilixeddu 'e fardetta e candu su abentu. E ita succerit? Ca si bit totu su chi ddoi est asuta. E no ddu scit ca nci funt is cambas? Eh bai, toca, apu cumprendiu, bai, bai a fai sa minestra, cammina. Uh, e chini dda dd'at pinta custa. Ma chi tocat sa gunnedda asuta, cuss'orta curreus a cuaddu, e balla! Fra poco inizierà il secondo. Eh, volevo dirvi se qualcuno vuole acquistare il libro della commedia che stiamo portando in scena, sono in vendita alla mia destra. Eh, costa 10 euro, ma per l'occasione lo faccio pagare solo 8. Se qualcuno lo vuole acquistare può farlo. Eh, tra un attimo il secondo atto. Grazie. Nonna, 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 ti piace? Mi chiedeva che... Acabau, acabau. Si ddu fatzu mesurai. Graciela! Graciela! Beni pagu pagu, mamma. Mamma, Lucetta nontesta depiri andai a bi su cantanti. Mi pariri Celentanu, andaus nosu puru? A mimi Celentanu gei mi praxit, ma babbu tuu depit bessiri sceti cun sa sorri e su connau si non ddus portat sempri atacau a is porretas non est cuntentu. Oi oi, beni filla mia, là ca ti misuru su bistiri. Apu nau ca non bandat a fai su bachinu a nisciunus. Toca, toca misurariddu. Non ddu 'ollu cussu bistiri. Ma intzandus andaus a bi su cantanti? Ascurta, fai una cosa, piga unu getoni, bai e telefona a tzia tua, toca, si bandant de passai ca andaus totus impari. Oi oi. Mamma! At nau zietta ca depint andai e depint pigai a Lucetta puru. Eie. E ca giai stressiant a poi andai totus impari. Porta sa petza a coi? E sa murta? E sa murta totu aprontara, sigura? Eie. Oh, Lucetta, porta sa petza! Ca babbu tuu Ciao, sorresta! Oh, come stai? Bene, tu? E ite cosa, custas partis? E si beniat ca depo andai in comune a fai unu documentu. E poi mi ndi torro a andai cun su postali de is cuatru. Sola ses? No, ddoi est Lucetta, mi inguddeis studiendi. Ti setzis? E tocca pagu pagu, là po ti fai cuntenta. Ita ses fendi, su prangiu? Oi de prangiu c'est. Birendi de fai unu pagheddu de minestredda burda, chini ndi 'olit ndi papat, sinuncas abarrat a brenti sboida puru. Oh, ma gei est bella cussa puru, là, a mimmi mi praxit meda, est pagu bona. No mi parit ca intendu fragu de pecedda arrustu. Pecedda arrustu? Aici brinti mala sorti in domu nosta. Aici sa bixina, ca dònnia borta chi arrustit cussa si satzat sa pecedda e nosu arrancaus su fragu. No no, custu est propriu fragu de pecedda arrustu e ndi 'enit de innoi su fragu, eh. Tanti innoi est sa bixina! T'arrinneghi però. Tanti là, sa brenti candu est prena nisciunu sciri ita ddoi est aintrus. Mama, ita fatzu, giru? Gira, gira. Scerara, cussa pipia là de chi acabat de studiai dda mandu sempri a foras a spreviai unu pagheddu. Certu tenis arrexoni, abarrai a conca meda a is librus non bandat beni meda. Beh, imoi mi parit ca ndi trociu su disturbu. As a teni cosa 'e fai? Eh, sa cosa 'e fai gei nci nd'at di ora. Est in comunu chi non t'abetant. Bah, sorresta. Abarra cun Deus. Abarra tui cun Deus, ca deu gei ndi tengu genti 'e mi fai cumpangia. E nci andu su prandiri. Fui scarescendimì ca depi papai minestrina burda a prandi, ascurta. Fai cussu chi bois ca deu seu andendimindi e teniri a contu in sa furca tirist. Eh, fai a su propriu. Oi funt acanta 'e praciri, ma de andare a mali però. Mi parit ca intendu fragu de pecedda arrustu e cariga fini puru, eh. Ma depit essi dificili chi ndi dda carit. Nci ascurtadì, ancu mai ndi carit. Eh, Graziedda! Babbu tui aproliendi! Portami sa petza, dai! Ciao, ba'. Saluri. Saluri. Prontu su prangiu? Ehi, prontu, prontu. Eh. Si indovinas a chini apu incontrau non ci creis, là. Eh, ecco unu segamentu 'e matza, adesso. Eh, apu incontrau a Cicita Boe, sorresta tua, là. E non est benida innoi puru? Eh, fut po dda cumbidai a prandi. Eh, aici ci essi tui puru, là, tanti si dda lassas a sterri. Tui già ses sa sceda. Nara! Tocca, tocca, tanti cun tui candu non ti sicciat in callu. Eh, apu cumprendiu, va peci tui. Bella custa, eh? Adesso che est de su procu nostru est ancora prus bella. Mellus, lassada stai mi dda papu deu. L'asinu unu cicheddu 'e binu? Eh, ghetta, dai. Mancu rialas mi ponit custa. Eh. A pagu là, sinuca non nd'abarrat a tui. Io s'acqua sa pipia. Negaredda ses? Ma ita contu? Petza o murta arrustu? Sa petza dd'apu cotta arrustu e sa murta po su sabori. Deu inoghe at curtu a pigai sabori, eh? Parera una teglia prena prena e non c'è nudda. Totu palla e nudda arrustu. Mera mera ti fusta bofiu satzai oi? Non ddu scisi ca a prandi depis papai pagu, ca poi candu t'incruas po traballai pensas. Meno mali ca nci pentzas. Po mimi però, eh. Po lui su problema de bessai non ti ddu ponis, no, eh. Se c'è calincunu innoxi chi fait su prenu non seu certu deu, eh. E non bollu fai nomini. Mancu mali, là. Ancora famini tenis sa pipia. Sa craba, e poita ses arriendi imoi? Poita si fut bofiu satzai beni beni, ma dda tenta in curva però. Meno mali ca apu portau unu pagheddu 'e fruta de bingia, là. Su mancu sa fruta mi prengu su scraxu, narat mama tua, là. Là, ddoi si? Papa sa pipia, papa. Ma ite? Papare topis? E totu stampara? Ma candu mai papare topis? Funt is pillonis, ddoi funt a tropas là in bingia. Totu funt papendinci. Ma poita non mi ddu cuncordas unu mussajoni mannu, bellu, là, po sa bingia? Eh. Po chi si birat di atesu puru, là. Deu non ndi 'ollu. Eh, e lassada stai, mi dda papu deu. E tui non ndi rastas? E donamì una, dopo. Eh, dopu su prangiu contomosu, sa fruta non podit mancai po agiudai a digeriri. Eh, contomosu. Ancora famini tenis sa pipia? Bai e papadi una brioscia, tocca. Fatu su bistiri biancu po su matrimoniu, Graziella? T'ant nau ca po sa festa 'e Santu 'Ani ddoi acalorau e totu arroranti. Che bellu! Biada cussa ca si ddu podit ponni. Cantu m'at essi praxiu bistiri a sennora, a gona godè, a bistiri. Ma e no ddu tenis tui su bistiri? Eh? Ddu teneus nou nou. Eh, si dd'eus postu sceti candu si seus sposaus e candu eus batiau Graziella. Ma deu mi seu arroscia de cussa fardetta longa longa là. Bah! Non bastat ca is frocus est boghendiddu su fillu tuu, a morri nci ponis tui puru? Ma cantu as allogau su bistiri? Bintimilla francus apu allogau. Ah, cun bintimilla nci essit su bistiri e is crapitas puru. E su bistiri biancu? Oi, sa conca mia! E su dinai po s'arregalu? Scherèsciu ndi ses? Ma ddu depu ponni per fortza? Eh, già est bellu, tui ses su tziu de primu gradu. Ma ita c'intrat totu custu? Eh, c'intrat, c'intrat, poita poi candu cussa fut narendi ca non boliat arregalu, deu mi seu lanciada. Apu nau ca dda compramus pratus, tatzas, ciccaras e pratillius. Tui ses macca! E imoi comenti feus? Ah, s'intelligenti 'e sa familia Beccu ses tui. Tui fais su dannu e poi deu ddu depu arrangiai, eh? Ma ascurta, si cussa candu est bennia at nau, Assuntina regalo non ne vole, deu mi seu lanciada. Ti fusta lanciada de su calabaciu. Ma sempre certando state voi? Ah? E te poi tu a papà ddi das sa brioscia? Si signora! Nau si dasi a babbu ca depeus andai a bì su cantanti. Su cantanti? Ellus? Custu merì in piazza c'è Celentano. Ah, Celentano! Ah, con ventiquattromila baci! Con ventiquattromila... E a bortas sapeus puru. Eh, Deu candu intendu Celentano poi. Ah! Ma intzandus ti praxit! E quindi andaus nosu puru. Poita chi tu A Gina, tiu Peppinu e su e Lucetta. Passant cussus e andaus totus umpai. Ah, at nau Pardina a si salurai. E candu dd'at bida? Prima furu in domu de Lucetta ca est sa butega serrada. Domandat a bosatrus si stestis bene ca unu merì benint a pigai su muncadori e si scaresciat sa cariga a sa pradina. Nau si ddas ca nci steu beni. Deu dd'apu narau ca mama non stetit beni meda. Eh cussu gei est berus eh. E malaria a conca. S'arrisu chi s'est fata candu apu narau ca mi tenis de procu. Apu sbagliau! sci si fiat a postu. Ma nau si dasi ca ses procu de mercau? In su mercau? Ma si fiat de su procu nostru. Già scheresciu chi mi ses. Ma babbu, maccu ses? E mi nd'apu a scheresci crasi. Aici si funt spassiaus a bella, no? Eie, e poi t'apu nara ca una de custas dis depu bessì po comprai su bistiri arroranti e ca poi a Roma e poi de mancu. A balla custa dda mariga però, poi cussu ci est sa a giogai strollu de domu nostra, ah? Fut importanza de nari che mortu su procu, Prangi, prangi, mancari ti cari sa mama. Non prangia più. Oh, ses un'arrori, ses. E allora acabbai, può bastare, eh. Oh, Gesù Cristo. Ma devi andare a visto cantanti o no? Comente osa fai cun custa cerpia? Ah, Comprai su bistiri chi 'ollu e totu si finiri. Ma, ma e su bistiri biancu? T'apu nau ca no dd'ollu su bistiri biancu. Ma si depis andai a contai su velu a sorressa tua. Deu no m'andu a fai su pachinoni a nisciunus e poita sono cani chi depu andai avatu? E intzandus no pigas mancu su bistiri otanti po sa festa 'e Santu 'Anni. Poita no m'at a tui ad aguantai su. Poita ca nci 'olit una pipia. E custu de no sei una pipia. Tenis arrexoni, tu non ses una pipia, ses una dimonia ses! Ah, acabada, bastada, dai! Ma andaus o no andaus a bi su cantanti, dai! Eh, a propo-, giustu, dai! Andau ca si preparaus, Ajò ca si preparaus, dai! Eh! Mama, dove sono le capelle mie? Aintro lo sportellito! Mamma, lei che fu signora Siciara? Chini est? Giriana? Eh, tzia Giriana, lampu! Non nc'est nisciunu, su? Brinta, brinta! Saluri. Saluri. Ita ses bessendinci? Eh, si dei neus, ma cussus non si ndi sbrigant, un'orixedda ddoi funt preparendisì. Candu mi ndi andu? Eh, appena seus prontus ci esseus. Candu mi sicciu pagu pagu. Scipiu dd'as de su fillu 'e Nicu? E ita est sucedidu? Ih, est arrutu, s'est segau unu pei. Scerau. Deu nd'apu scipiu che fui anche su dotori. Avanti! A nau zietta Gina ca nosu seus, si seis prontus ca nosu seus andendi. E narada ca seus bistendisì. Mi ndi andu deu puru. A Logu Birde depis andai? Ei, e cumenti fui narendi, ci dd'ant portau a s'uspidali. Mama, deu seu pronta. Na, Graciedda, donasì unu basireddu a tzia Giriana. Unu sceti però, ca imoi nosu ci depeus bessì. Bandat beni. Su basiru si dd'apu donau. Bai cerria babbu tuu, tocca, mo cussa scerara non bit s'ora che bandat a Celentano. Oi, mi parit sa fabbrica 'e Sant'Anna candu depeus andai a logu, castia. E po torrai a su contu? Cali contu? De su fillu 'e Licu, dimònia, già coita a ti ndi scheresci. Est berus, eh. Oiu. E cumenti fui narendi, nci dd'ant portau a s'uspidali e inguni dd'ant fatu is fotografias. Oiu. Mama, babbu est giai cabau. Babbu ch'est prontu. Bai a sa pratza? Eh, bai pagu pagu, là non ti brutis su bistiri, là. E dopu chi dd'ant fatu is fotografias. Oh Sarbarori! Ancora non ses prontu? Seu andendi! Anchi ti andit su sentidu ti andit! Oi, deu non ci dda faciu prus! Ma non ti cumbenit prus abarrai in domu anziché ti pigai totu cussu nervosu? Eh? E duncas? In s'uspidali est! E chini nc'est in s'uspidali? Su fillu 'e Licu! Oh, scerau, e ita est sucediu? Ih, est arrutu e s'est segau unu pei. Zietta Gina, ca nosu seus andendi, ddu sodigai. E naradu ca andaus. Mama, bandu cun zietta. E andai, tocca, dai ca sorigau un'aturu. Oh Sarbarori, intendiu dd'asi ca s'arriu funt andendi? Dai, Gianni. Tocchi, bandi sini Tocchi, buffi coi tenni. Ma ite succedendo? Ma com'è che non si muove? Mama, Babbu, Seus torraus! Non nci funt! Comenti non ci funt? Ma non è chi eus fatu mori fadditus? Nosu seus fattus andare Bogotà. Poi davveru. Zietta, deu tengu sonnu. Aspetta unu pagheddu. Tanti candu arribant in piatza, bint ca non nci seus, torrant subitu. Zietta, tengu sonnu deu puru. Bah, sa cagaredda est pighendi-sì imoi. Ma, o Peppinu, non seus abarraus in piatza e in prus depu abarrai incerrada innoxi? E ite bois fai? Torraus a andai in piatza, ci dda mollaus sa filla e chi s'arrangint. E chi non t'acontessat prus 'e mi narri de bessi cun i cussus, là. Ma custa disgraziada est dromia! Gei no est nudda s'arrori! Deu parit ca mi nci papu de su nervosu! Cussus ispassiendisi cun Celentanu e deu innoxi fendiddus de babysitta! Eh dai Gina calmarì! Ant a benni subitu, no pensu chi si non si bint abarrint innì, eh! Là, Lucetta puru est dromia. Sigumenti sa curpa est sa tua, cica subitu una soluzioni! A mimi si connada tua est una strunza, no m'interessat! Possibili chi no s'arregordit de sa filla? Deu a fai sa scimpra 'e custa domu no nd'abarru prus! Bollu bì su cantanti! Deu so bofendi cun cussus po no abarrai sola Lucetta. Is ossus a massetta ti bistint! Ei, chistiona beni chi potzat arrespundi mellus! Sinuncas? Sinuncas si dongu una punta de pei! E pro fai. Oh, ci sa barracca chi... No sigas, e sinuncas pigu su truncu 'e sa scova. Lassamici crocai sa pipia. E bai, bai ca ti cumbenit. Dromi, dromi tui. Mama tua gei si ndi sbatit de tui. De nosu. Cussa est pensendi a Celentanu. Anca non nci boghis. E cuddu ancora non torrat. Na ca s'est dromiu cussu puru. Ite fit cussu casinu? Toca, Graziedda. Graziedda ti fait crocai in su lettu, ch'est sa mellus. E certu ca su diciu ariosu si narat sta beni meda a fostei sicilianu, eh! Si ndi sbatit fostei de s'America. Si dda torrat a acontessi una cosa aici Dda pigu a punta de pes a Panneri, crei ca no mi frigat prus. Immoi si sta beni, bellu sicilianu. Eh, ca già sta beni, immoi si depet fai custa s'atuat a pes a coddu e partiri, ca nosu depeus andai a ndi pigai sa pipia e a biri a Celentano. Ah dai giai acabau puru, mo. Ma deu paremu sciu, poita no nd'at ricoverau in su spidali. Ascurta, ci dda crocaus in su letu de Graziedda e poi besseus, tanti domu de issa puru est sola, su propriu. Finalmenti una soluzioni intelligenti, ajò ca dda pigaus e ci dda portaus in galera biri, Facciasi forza, dai! Segundu cun totu su logu chi nc'est A tant'ora de noti, stancu mortus, depestis abarrai scioberendi su Su chi est capitau asuta est capitau, eh! Ma già tu te ses scida? E giai chi est scida, mo! Eh, zia Giliana, pinica sas pagliettas e curri a domo 'e vostè. Vai, forza! Ah, aio! Già mi ddu potzu andai! E poita? Poita prima ancora acabbai de contai su contu! Ma cali contu? Su contu 'e su fillu 'e Nicu! Ma ita cavulu si ne portat su contu de su fillu 'e Nicu? Torro, sa imada piga punta sa pannerina! E te la c'è bessina! Cuspiccia la della bessinedda! Oh, io! Comenti ca dd'at fatu apposta custa? Ma ita sa stocca de succedere? Ah, seis bosatrus! Custa est s'ora de torrai? E po giunta ndi funt torraus imbriagus. E chi est, sa lingua puru est perdidu? Ma ti ddu immaginas? M'ant fatu perdi de bì su cantanti e cussus est spassiendisindi is barracas. Tanti fiant pensendi a sa filla. Toca Peppinu, piga sa pipia ca si nd'andaus. Sbregungius. Camina-mì innantis là, ca in domu arrangiaus is contus. Ita c'intru deu? Camina, camina, pira cotta, pira crua, dognunu in domu sua. Beni a babbu Graziella, beni. Bisi, si tzia Giliana fuit abarrada in domu de issa, totu custu casinu non fut sucedidu. Eh. Zietta funt arrennegaus meda. Eh, ca gei ddus spassat, mancu mai dda passiri. Sceti sceti ca m'at nau ca seu una mbriagona ca non ddu potzu sunfriri. E lassa perdi. Eh, duncas est orbescendi e deu bandu a mi fai una cummissionedda. Eh, toca, bai, bai. Oi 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 oi. Tachixedda seu? Oh. Ancora non ci deve sia. Ma... E dopo lu su bistiri arroranti E dopo lu su bistiri nou E ancora non mi dd'eis pigau Ma e immoi ita pighendi? Bollu su bistiri arroranti. E teni passienzia, oi o crasi andais e ddu comprais. Depis abarrai tranquilla, là. Su dinai po su bistiri ddu portu deu in bugiaca e no ddu tocat nisciunus, là. Antzis, immoi chi mi dd'as arregordau, ddu lassu in domu. De cantu deu? No, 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 là. Ddu pongu in custu botulleddu. Castia beni, eh? Aici, candu decideis di andai, biu beni, asi? Eh, pigai su dinai e parteis. Si, si, finalmenti. Dai, imoi fai a brava, bufari su lati e poi bai a iscola, dai. Deu nci essu a bingia. E mama? Eh, at essi torrendi. Eh. Là, nomenau su mollete cun unu presenti, là, grazie. Dda paret cosa bella, filla tua. Eh, no bandat a iscola po imparai. Aundi fust, a nai? E ite mi 'olit fai, su terzu gradu, mou? No, no. Tenis arrexoni. Deu imoi seu bessendinci po andai a traballai e tui a sola innoi, sentza 'e su sustentziu. Ah, ma ses andada a torrai sa cummissioni chi ant mandau a su sposoriu? Deu, a narri sa beridadi, boremu finci andai là, po biri comenti si bistiri la signora Lecca. Poi ponni ca cussa muschigera coment'est si torrat a ponni su capeddu? E bai, capeddu. Beh, deu nci essu a bingia. Ma ancora non mi ddu cuncordas su mustaioni po sa bingia? Si ti ddoi ponis tui, si po mustaioni nci essint totus is pillonis de sa Sardinnia, nci creis? Meno mali che chi ancora, sinuncas arridemu nau, là. Su chi mi nescit. E ite mi 'olis a narri, imou. T'emu nau ca is pillonis si fuint fintzas candu bint a tui intulendiri su fiascu, prima, dopo e duranti su su propriu. E candu bint a sorri tua? Non ddu naras ite faint is pillonis? Ah, ddu scis ita faint. Ciao ma, ciao ba. Eh. Oh, Graziella. Bravo, tocca. Oh, Graziella, benni pagu a ca innoi, filla mia. Graziella. E it'est chi bois? Eh, arrennegada ses? Mi naras ita bois o no? Ddu bisi ch'est trigariu? E tocca, già abarrat pagu, là. Ti ddu mesurat su bistiri, filla mia. Tocca, là, ite bellu, imoi ca ti dd'apu preparau, dai, là. Apu nau ca non bandu a fai su pachinu a nisciunus, nimancu mi saludat candu mi bit. E tocca, ascurta, filla mia. A bortas tocat a fai fintzas cosa chi non boleus, ddu scis? Si est cosa chi non bolu fai, deu non dda fatzu. E toca, dai, imoi ca dd'apu preparau, misuradiddu, dai. Apu nau ca no, là ca m'dd'arrogla? Eh, faiddu a babbu tuu, toca. Candu nau ca no, est ca no. Oh, disgraziada, fermadi, gei mi dd'at fatu s'arregalu, su bistiri e imoi. Imoi tui e babbu andais a dd'aguantai su fillu. Custa est una mariga però là. Castia ca custa de marigas est una cosa puru, eh! Ciao Barbina! Saludi gomai, e comente istade? Eh, po s'ora deu steu beni gomai. In domu stant totus beni? Gei steu beni, gràtzias a Deus, gei steu beni. Si c'era si gomai. Seu benia a ndi pigai su muncaroi ca mi dd'apu scaresciu s'atra dì. Ah, deu si dd'apu allogau beni, lei gomai. Lei, si dd'apu atendidu Ah, beni. grazie, grazie, mi ddu immaginu. Ma no, sa pipia ca non stet tanti beni. E po nai sa beridadi mi seu preocupada. Si t'era si gomai, ca seus a sa perdizioni. Ite sucedidu? Oh, cida passada s'est scappau su procu e s'est fuiu e non dd'eus potziu agatai in nisciunu logu, mancu chi nci. Paret ca nci dd'at ingurtidu sa terra. Ma. Cussu procu si serbet comente s'acua, gomai. No mi ddu neris gomai, no. E gopai? Ih, cussu. Cussu non si 'olit rassegnai, est sempri circhendi, circhendi. S'atra dì, po non fai biri nudda a sa pipia, est andau e nd'at comprau unu spicciueddu. E at nau ca ch'est mortu su procu e gei nci at cretiu sceraredda, lei sa pipia. Oh, ite disgrazia manna chi s'est sucediu! E immoi si fince de matrimoniu? No, sigomai, non andaus, no, si immoi appena stau beni ddoi andu a ddu torrai sa cummissioni ca non andaus. Ddoi seu fince passada s'atra dì ma non ddoi fut nemus. Ma là fai una bella scena oh. Mi dispraxit propriu eh. Pentzidi ca depint comprai su bistiri a sa pipia po sa festa 'e Santu 'Ani. Ma non teneus dinai, non teneus mancu unu francu, comenti feus gomai. Oh gomai Severina, si non arregordu mali deu dd'apu arregalada su salvadanai a sa pipia, aintru ddoi est dinai. Ddu pigais, si dda comporat su bistiri e candu ddu comporat nci ddu torrat a ponni. E aici andais a su matrimoniu, no dda parit chi bandit Bella beni? pensada gomai, mai e poi mai deu ap'essi pentzau una cosa aici. Gomai, candu is cosas si podint arrangiai in familia, est sempri mellus. Grazie gomai, vostè mi dd'at trociu una spina manna, mi dd'at trociu. E ascurtiri, immoi chi totu risolvidu, si ddu bufaus unu cicchetu? No, si gomai, maridu miu est stringendimi is cordeddas, nudda cicchetu, ma si podit una ciccaredda 'e caffei? No, si no, su dotori mi dd'at proibiu de pigai caffè. E immoi andu a pigai su muncaroi e mi ndi andu. Ah, gomai, lei ca nd'apu portau deu puru de arroba bellixedda, eh? Ah, si, si. M'arricumandu, bengat ddoi. Mancai mi dd'essi pòtziu ponni, ca dònnia borta chi bessiu s'est po truciotai de muncarociu che de cipani. Tenit arrexoni. Balla, balla, bah. Ciao Solè, m'arricumandu bengat ddoi ca dd'aspetu, eh. Si, si, ma appena è possibili gei bandu. Oi, oi. Adios. E Bandi bonora, saludi da gopai. Grazie, grazie. E lei ca dd'aspetu, non si Appena è scheresce. possibili gei bandu. Adios. Oi, oi. E custa puru est fata. Gei fura un'orixedda spricuitendi, lampu! Ma dd'at tenta segu de capu, però, no ddi siat spaciau su dinai de su salvadanaio! E non bollu chi ddu carrighit sa mufa! A voi il terzo atto, grazie. E custa est po sa festa 'e Santu 'Anni. Ah, bella manna puru, là. Oh, io. Beh, nua. No, una spruinaredda. Oh, io se potessi avere mille lire al mese. No, mille è troppo pagu. Non mi bastara. Centomila. Centomila. Se potessi avere centomila al mese. Signora? Farei anche la Signora? spesa. Non c'è nessuno? Signora? Siete spassieggiato. Signora? Non c'è nessuno? Arribelli, arribelli, avanti. È permesso? Scusi, Avanti. posso? Ma non è che hai sbagliato stampo, vostè? Buongiorno, mi presento. Io sono una stilista volante, piacere, stilo moda. Porto i miei abiti nelle famiglie. Voglio presentare i miei nuovi modelli a tutte le donne perché voglio che siano belle e desiderabili davanti agli occhi dei loro mariti. Scusi signora, ma signora? Signorina, prego, stilo moda. Ma lei mi chiami stilo, mi dia del tu, va benissimo. Eh, fui narendi stilo. Ca deo, non sciu mancu ite bolit narri stilista. Vostè at sballiau stampu. Oh, io. No, ascolti, non si preoccupi, non si preoccupi. Ascolti, noi facciamo prima metterci a lavoro piuttosto che stare lì a spiegare i dettagli. Eh, bisogna stupire, essere sexy. E l'uomo si conquista giorno per giorno. Come si chiama lei? Savarina, grazie. Dunque, Savarina, capito? Io oggi la devo trasformare. Eri, ma gonna puru portara? Eh, ho di tutto, vuole la gonna? Sì, sì, siccome posso andare a un matrimonio. Eh, allora ci mettiamo subito al lavoro. Oh, ma foste poi dinai, vero? Eh, beh, veramente. No, se no, se devo dinai Con i non tempi mi che rendo, corrono. no. Quindi, ma il mio è sta bingia, bandara a ciò che è scrucqueo, se che fu tu appendici tutto, s'asina, sa figu, e c'è si dia mengianeddu a ciò che è spilloni. Ma non si preoccupi mm, dei pilloni. No, sì, è una cosa bella chi guarda. Ah? Oh, ja, che bello chi è. Bello. Tocchi, tocchi, vieni tutto che adesso non ti tengo di niente comprare, dai. No, non ti tengo. No. Ma neanche per sogno, adesso ci sono e non me ne anderò. Io faccio di lei una donna bellissima, affascinante, si fidi di me e quando suo marito la vedrà. Gli uccelli della vigna sarà l'ultima cosa che penserà. A cumprendiu dei piloni e dei crucuei a suo marito gli faranno un baffo. No, si deu non apu cumprendiu, deu ndi maciu pagu de de italianu. E poi seu spianta, no, chi finichi totu ca seu spianta. Ma noi facciamo il pacchetto, eh? Compri oggi e paghi fra due anni, compri oggi e paghi domani, hai capito? Non devi pensare ai soldi, devi pensare a stare bene, a vivere il suo feeling, capito? No, si deu ndi maciu pagu de tricubuddaci, ma si est a comprai fra dus annus, faccia faccia. Allora iniziamo subito. Balla. Allora, allora, facciamo moda anni 50-60 o all'ultimo grido? E tocchiri, facciara a s'urtimu cerriu. Brava, così si deve fare. Si dà un taglio al passato e via. Oia, tengu frius però. Ah. Ecco qua. Dai, signora Savarina. Prego. Male? Dai. Tengu frius, frius, frius. Allora. Ok. Oia. Va, va. Un po' difficile. Ca non c'arrennesceus a si bistiri. No, allora. Aspetti, eh. Allora, dunque, lo spacco lo vuole davanti o dietro? E tocchiri e facciala mi dananti. Oia. Bravissima. Oh. Ottima scelta. Sì. Anche le modelle nell'ultima sfilata, tutte spaccate erano, eh? Certo, su spacchini mi da palla puru. Che bella. Ah, adesso un bel foulard. Oh, intendeio. Igi è Un bel foulard. Ah, balla. Oh, yeah. Eh? Un cappellino di lana. No, sì, de lana no, si ca mi pungiri, deo sono allergica. Allora mettiamo questo colorato. Non mi piace, no, sì, No, mi no, no, no. piace. Questo non va bene, questo... Ah, ecco! Sì, sì, Questo che va bello. benissimo. Su praxit meda mi mi puru, le oi, te bellu chi è. Non è che non mi cito, però. Adesso gli occhiali. Figa, no. Oh, ge mi oremu bi. E voilà. Quando porta, sprigo. Che incanto. Oh, Che fascino. Figa, no. Ma quasi quasi non la riconosco nemmeno io. Quando suo marito la vedrà, saranno scintille. No. Adesso un po' di trucco, eh? Ti arerusu? Eh. Ce mi oremu bi. Di trucco. Oh, te cosa bella, non mi sono mai truccata, Deole. Ite cosa bella. Un po' di trucco. Aspetta, aspetta. Oh, io, io. Aspetti, aspetti, signora Savarina, che ancora... Ancora, Ancora pure? Eh. Ah, balla. Iga no. Ma c'è mio remu bi. Lo sa che lei può fare anche la modella, la top model. No. Signora Savà, ma lei può sfilare in passerella come, come- con le migliori modelle, togliendo qualche centimetro dove abbonda, aggiustando la compostezza. Guardi, ogni uomo in casa vorrebbe avere una donna come lei, signora Savarina. Sa che le faccio il servizio fotografico e il calendario? Ma che ti orei? Ma fillu miu a mesudì benit a prandi si no agatat su musungiu prontu si unfrat che una bellesa. Eh? Ma che musungiu d'Egitto, signora Saba, quando la vedrà la coprirà di baci e di abbracci, signora Saba, si ricorda come, come quando eravate fidanzati? Eh, balla. Oi, oi, ma ancora mi ddu portat unu sprigu? Ah, tranquilla, ho tutto nel furgone, adesso vado, porto la macchina fotografica e lo specchio. Lei mi raccomando, eh, non si muova per nessuna ragione. Non parli, eh? Non, par- non fiati, eh, non sfiati. Eh? Non sorrida ancora di più, co, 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 così, non respiri, stomaco in dentro. Ascolti, pensi, pensi di volare come volano i crucuè di suo marito. Brava, va bene così. Torno subito, eh? Ma, ma ita cavolo est succedendi? La io. C'è totu su logu furriau fundu a susu. C'è passau su terremotu. E custa cosa ita est? At furriau fundu a susu totu su logu e mi nci at postu custa cosa me. Ah, immo apu cumprendiu, là, Sceradedda pobidda mia m'at preparau su mustaioni po sa bingia! Ah! Mo bandu a pigai una fune e dd'acapiu subitu in su burricu po nci dda portai a bingia! Ce càcara, e non mi fatzu pigai dinari de cussu! Lo sapevo, lo sapevo. È rientrato il marito e il mio nuovo modello ha fatto subito effetto. Eh, ma per ri... Ora non li disturbo. Per aggiustare i conti tornerò più in là. E su mustaioni aundi est? Ti dd'ant giai pigau. E chi risperefundit sa giustizia risperefundit! Custa calicuna dì mi ndi fait oberri su coru! Oh, non fait a dda lassai sola nudda nudda! Est a comente su diau chi unu ndi pentzat e centu ndi fait. Là chi ndi 'olit bessiri là poni a postu su logu. A giuru bois de ndi fai stupai? Ah? Là, Castiedda! Mi parit una zita pipius, là va. Arrori di cundara! E deu prexau ca m'est fatu su mustaioni po sa bingia, in corpus sa tingia ti carrighit, eh? Fui fendi is provas po su matrimoniu. Po su matrimoniu! Nc'est su tiarrori! Aici su predi puru si furit, là. Sa sposa po pagu ci perdit su pipiu. Si no sa signora Stiro at nau ca candu mi biest totu ti trochillasta, comente candu fustis isposus. Ma ris a castiare su sprigu, nara. No apu acurtu, ses beniu tui? Ma. Oh, ja gei fut pagu prexada, là. Nastia, non tengu fueddus, là. Poita ses su scandulu de totu sa bidda. E sorri tua? E ite c'intrat sorri mia, mo? Cussa est bistia senora. Nisciunu ddu narat nudda e nisciunu ddu acertat, deu seu sa malassortada. Prima de circai a sorri mia, bai e circa unu sprigu mannu e castiadì! Ah? Non apo acurtu ca so beniu qui. E bai, Rocca! Ca fui rocchendi sceti po bì si fui sonniendi. Seu deu, imbeci ossi. Mi dda fais una fotografia? Eh, sa prossima borta ti dda faciu, Rocca, mo bai cambiadì e poi bai e poi poniri a postu su logu, No, dai. mi praxit meda custu logu. Attenta Severina, ca sa feci de arisero noti no at ancora assentau beni. Però unu pagheddu ti praxit, berus? Eh, a sa perdizioni, de galera a presoni faciasta. Nau? Eh, fui narendi, andara ses a torrai sa scera ca no andaus po su matrimoniu? Fui po andai propriu candu arribara sa stilista. A corpus a terra pista pista ti pighint. Tanti ce fusta pentzendi a fai una colazioni po Mairurù. Ciao Lucetta, ci vediamo a merì. Curri, curri, cambiadì, si no che sa fai, ci caffi la rua puru, fai. Ma ite, certau cun mamma e totu su logu ghetau a pari. No, est ca mamma tua no at acurtu a ponni a postu su logu, dai. Podestis andai a comporai su bistiri po tui. Eh. Deu tengu famini. Ah. E te ses assacusciutau? Sempri famini tenis? Ma su famini 'e crapitedda, ca s'est papau is crapitas a fraghioleseu, no ddu scis ca depeus risparmiai? Toca, bai, papa una brioche e tupaisì totu e dus. Oh sa genti! E chi n'est mo? Oh sa genti! E s'arricchettu là, Enrichettu là. Eh, seci, seci. E ita cosa Enrichettu in domu mia? Eh? Ai, sballiau andaredda po torrai a domu 'e cussu. Là ca non seu mancu allampiau, eh. E non bollu fai nominis. Ih, at essi su nomini de sa fancedda tua, scempiada coment'ei? Est malinformada pobidda tua. Eh, po darsi. O gomai Severina, tanti po ddu nai una regolara, nosu seus sposaus prus de dus annus. Lassada stai ca immoi est un frare cun mei, non podit scoppiai cun su cuaddu e scoppia cun sa sedda. Mi dispraxit ca ses beniu in unu momentu sballiau. Custa candu est arrinegada non castrat in faccia a nisciunu, fait a ferru finugu. Eh, apu cumprendidu totu, non ti preocupis, eh. Ih, s'intelligente 'e turnu est arribau. Ge non ti parit ca ti ses arrumbiau de Montegrou, no? Oh, ta non curris a marrara, so arrichettu scioncau. Su tzugu atrogau, ortis. Arrinegaredda est, oh. Gei mi parit una stita pipiu. Oh Severina, ma mi dd'acabas? Ora dda fatzu acabai deu! Ah! A comente non bo! Ah! Ah! Oh, su pisci miu! Oh, ca ci perdu su pisci! Santa Teresa, oh, su pisci miu! E su ti arro! S'anguidda grussa! S'anguidda mia! Chiredda! Oh Severina, acabada, dai, lassadedda arregolli su pisci! Seu acicada troppu! Eh, ma Arrichettu, ma comenti mai as portau su pisci a domu mia? Ddu bisi ca t'at fatu acicai a mulleri mia? Eh? Deu seu unu bendidori de pisci. Eh. Oh, intendi, Nasi? Arritira, rotta e baidindila. Eh, t'assiguru ca custu est friscu, là. Eh. Castiaddu, là. Biu, biu, eh. Eh, arritira, ca s'est fendida acicai. Oh, oh. Intendi, Nasi? Baidindila, ca si no pigu su suarau de sa forredda, non ti carrighi de fola puru. Lassada ca fait arregolli su pisci. Mi ndi mancat ancora tres o cuatru. Teni passienzia, ma innoi pisci non ndi papat nemus. Eh, eh. Intendi, Nasi? Baidindi ca ses pulescendimi totu su logu. Anca ti ndi essat a nou ca fatu 'e s'atru. Oi, oi. A mimmi su pisci mi servit, ddu depu bendi! Bai trancuillu, appena dd'agatu ci ddu portu deu anche pobidda tua cras o pustis, dai. Imoi depeus andai a fai atras commissionis. Là, o ti fuis, o ti calat sa carina ti 'ongu un'altra punta de pei a sa cascedda. circa ti ndi andas. Sarbarori, aporrimi cussa turra, ca ddu spacu sa conca. Abarra calma. Arrori ti cundat. Tenet rexoni su chi narat su bixinau. Imoi apu cumprendidu totu. Seis veramente sa familia conca 'e cani. Sempri in memoria tua, là. E non ti permitas prus de disonorai sa familia mia, là. Eh, s'onore 'e vostei est imbuddiau in folla 'e murta. Ariosu, ariosu, Severina de Locara. Firmati, firmati! Ariosu! Oh, ca basta, massacrare, vai, Carmi. Aiò, sanguida bella e frisca, manna. Aiò, sanguida, bella e grussa. Aiò, femmina la sanguida. Sanguida manna, bai e ficchirida. Ma ite ora est, imoi? Eh, balla. S'ora est incarrerendisì e deu giai giai bandu a m'incarai pagu pagu, ca seu stancu meda seu. A postu su logu. Mama, est benendi arriu Ciara. Ciriana? Ci ses, Severina? Eh, circa de nci dda sbartulai coitendi ca ddu scis aundi depes andai. Eh, va bene. Brenta, Deu mi fatzu brenta. is compitus. Brenta, brenta. Est curau su didu? Curau est. Ancora arrennegau ses? Eh, unu pagu, ma giai si passat. S'importanti est chi non ti torrit a sucediri, là. Tui tenis unu vìtziu mau, una borta chi ponis su secironi in sa carira, t'agatas grai a ndi dd'artziai. Ma si ti torrat a acontessi, deu ti fatzu tastai su strumbu, là. E ita m'at pigau po boi? Eh. Eh? Ddu sciis ita est? Chi a bortas unu fueddu avatu 'e s'atru mi nd'arregordu, non mi nd'arregordu. E ita ses benia a fai a cust'ora innoi? Seu benia, si mi festas unus cantu pratus de plastica chi nontesta depint benni fillus mius a cenai. Pratus de plastica? E chini nd'at mai biu? Non sciu mancu comenti funt fatus. Funt ugualis a cussus de terraglia. Oh, bai e circa chi mi nd'at a fai operai, Sarbaroi, tantu est pagu segament'e matza. Est sempri fichiu. Oh, Ma iru mi uru candu ddu biu puru aici. Ma a sa fini già dd'apu fata amuddiai deu, deh, balla. Già dd'as fata bella tui puru a ti coiai cun Sarbarori. Ciurpu. Ciurpu e tontu puru est. Tui non ti depis lassai cumandai, che poi ci faint s'abitudini e ti faint fai totu cussu chi bolint cussus. Ah ma 'eru miu, de sa dì chi dd'apu donau unu corpu 'e su arroi in barras, s'est amaserau. E dogni 'orta che biet, non mi biet artziende su bracciu, no dd'intrat su frius. Ma 'eru miu ca mi controllat totu, su dinai ddu portat cussu e non mi fait manigiai is pratus de plastica. Se bis ita cosa bella, imbrutas e fuias, sciacuas sceti is pingias. Là, porta-mi-nci is ungas longas, là. Ite bella chi funt, biara tui. Beh, mo ndi torciu su aneri 'e sa carira e bandu in butega prima chi serrint a comporai is pratus de plastica. Beh, ciau ciau. E dona ite fai, eh. Eh, ti faciu, apu a fai de totu, là. E ite tenis ca ses acapotada? Gruta de carau? No, Giriana, Giriana. E ti paret ghettada a funtana siat, ita ses crepada? No. E Ma nau, Ce dd'as fata bella a ti coiai cun Sarbarori, ciurpu. Ciurpa siat. Ma nau ca ses ciurpu e tontu puru. Puru! E tui dda cretida? Ih, amarolla mi 'enit. Amarolla impiccant. Ma poita no as castiau su pobiddu candu fut biu, tanti nci fut a froi. Eh, ma dopu già nd'at cambiau meda, là. De candu dd'at donau una surra de de su arroi a is barras, intzandus dda funt crescias fintzas is ungas. Po fai cresci is ungas, bastat a non ti ddas segai, c'est importanza de donai Ma corpus. sciacuendi is pratus si struncant. Basta si poni guantus de gomma. Giustu, Sarbarori Beccu, bravu! Narami, Severina la Locara, chini est ciurpu e tontu, deu o tzia Giriana Culugrai? Ma cussa at nau ca manigiat tratura 'e plastica. Là non t'acontessat, là! De sinuncas ci essi tui impari cun is pratus. Bai, comprari guantus de gomma e citiridda puru, là. Là ca bandu a castiai custu fundu de de sramentu, là. Gerorru ddu egus. Ma depes andai a comprai su bistiri? E subitu sa pipia, là, appena torrat babbu tuu. Ma cussu stentat meda. No, tocca. E dda bollu su bistiri arrorau. Là ca oi ti pigu una sapallita ti 'ongu una surra nariada, m'agatas giusta giusta, là. Oi sa conca mia. Oi oi. Stizia mana. Mama! Sa sprama faccia ca mi dd'at fata circai! E ite bois? A ita ora torrat babbu? T'anti nau, non ddu sciu, t'anti nau ca torrat subitu. Ma depes andai per forza cun babbu? Ellus! Per poita? Poita su dinai ddu portat cussu. Bai ca su dinai babbu non ddu portat. E tui ddu scias aundi est? Certu! E intzandus bai e pigaddu. E andaus a comprai su bistiri, cussu candu benit, s'origa, ddu lassas scritu unu billetteddu. Ma non depes andai a Roma? A Roma, funt totus in isciòpiru, non dd'as intendidu? No! Dai, toca, circa su dinai ca andaus. Fiat innoxi, aintru de unu botuleddu. Chini bai chi dd'apat tocau? Ses sigura ca fut ingui? Sigurissima! Boh. Dd'at spostau issa etotu. Aressi, da. Toca a abetai chi bengat cussu. Bai afacia ti ddoi po biri si est benendi, toca. Dimoniu est, imou? Ah? Est benendi su predi. Acciappo, acciappo e feri feri, bandiri. È permesso? Avanti. Sia lavau Gesù Cristo. Sempri sia lavau. Ma su vicariu si narat lavau o allavau? Ma poita mi castiat aici? Non ari mai biu moenti cun corrus? Anca ddu pigu su puntoni 'e predi, balla balla. Deu seu comente una cosa stontonau. Fostei puru! Cioè comente mimile. Ddu bufat unu cicheddu de binu 'e missa, bellu, druci comente s'arrosoliu. Basta chi siat bonu. Ah. Ca deu seu de buca fini. Ah non est meda meda, lei. Pagu pagu, tanti po tastai. No, no cumentzeus a circai scusa de mallu pagaroi. No, no. Lei ddu biri? Nci nd'at pagu pagu, lei. Biri? Gei ddu biu. Gràtzias a su Signori. Ah, fostei ddu connoscit? Già est bellu. Seus amigus mannus. Eia. Ddu sciri ti ei? Ghetti però. Eh, carì. Nì, sicomenti ca pobiddu miu dd'at promìtidu unu prexeri e deu ancora no apu biu nudda, non est chi fait unu intrulliu po spingi sa chistioni, fostei? Ma certu. Però ghettila ancora. Poi mi spiega beni sa chistioni. Neri, ma poita est benniu a innoi fostei? Su binu est spacendi e. Seu fendi sa circa 'e sa festa 'e Santu 'Anni. Sciu ca fostei est de coru bonu. E ite bolit nai? Ma sa beridadi, leh, don Bruno, oi non tengu mancu unu soddu, si ddu giuru a picciu de pobiddu miu. Ma non esistit sceti su dinai. Podit donai su chi bolit. Per esempiu, unu fiascheddu 'e binu 'e missa. No, no, non ndi tengu mancu po mimi. Una buddixedda po su brodu. si no, si non ndi teneus, no. Unu crobu 'e sartìcia. Eh, mancai puru. Ndi ddu papastis nosu. Una miragianedda de ollu bonu. No, si no, si. Ghetti però, eh. No m'at a dispraxi mancu una coscittedda 'e procu. No, si no, si non ndi teneus, no. Ma. Nara nara! Ah, cussa gei ddoi est. Ma si ddoi ndi dda stacat fostei però che manus longas. Non si preocupit, deu seu abituau a fai custus sforzus. Tenit arrexoni, at studiau po cussa, no? E gei nci arrennescit puru. Poberus de nosu. Pobera de mimmi. Ala beni a biri ca vostei Deus dd'allargat su coru. Eh. I bratzus. Eh, issu allargat i bratzus e nosu stringeus su cintu. Mellus. Aici capeus dogna logu. Ghettiri mi a trova qualche binu. Serrau secca. Aici mi deu tranquillu. Beni, ma chini sta mellus de fostei, ah? Papara, bufara, truddiara e nisciunus ddu narat nudda. Sa, sa Severina. Deu imoi mi ndi andu. Si casu mai s'arregordat ca tenit calincun'atra coluzioni, Cerrimi, so benendi luego. Eh, aturi trancuillu, siguru. Bah, adios. Deus si ddu paghit e si ddu cresciat. E ita est chi mi depit cresci. Sa Severina. Su coru! Mi crei mette fura. Bah! Adios, adios! Adios, adios. Ca ddu sperefundit sa giusticia e preri ddu sperefundit. Arratza 'e preri scundiu. Mi nd'at pigau cussa panara chi tenemu allogau po sa festa 'e Santu 'Ani. Est propriu beru su chi narat su diciu, a chini allogat a cras, allogat a canis. E su binu? Basci chi non nd'abiu su fundu non si nd'est andau. Arribau a domu est scuartarau facciara. Oi oi a sa panara, sa panara mia. Bennardu m'at biu scova de forru. Oh, mi bisi? Certu ca ti biu. Ah, si mi bisi bolit narri ca asi giai scixiau. Sturrunau siat de is ossus. Non t'arrispundu là ca non tengu ganas. A su mancu siat. E sa pipia? Fut abetendi a tui ca boliat andai a a comporai su bistiri. Beh, deu seu arribau imoi, dai, cerriandedda ca aici andaus, dai. Cerriadda! Graziedda! Graziedda, babbo tuo è qua, dai, vieni che andiamo, aio! Arrivo! Babbu, su dinai in su mobuleddu non c'est prus! Comenti non c'est prus? Dd'apu postu innoi in pitzus de in cussu botulleddu. Eh si, ma imoi non c'est prus. È inutili chi mi castis diaici ca deu non dd'apu tocau. Tui. Tui ndi dd'as pigau po donai a sa stilista, là. Giustu, tui ses? Ah, paga su dinai, o est scovia babbu ca ti ses segada sa partetta di asuta po mi fai su bistiri biancu. Custu no ddu depu crei, beru? Crei su chi bois, deu non dd'apu tocau. Si dd'at postu me ingui ddoi at essi. Dai, circheddu beni ca andaus, tocai. Ma o Graciedda, ita colori fut cussu botulleddu? Mi parrit arrubiu. Arrubiu? Eh, arrubiu. Oia, comenti fui spruinendi, nci dd'apu portau deu, nc'aliga, cussu, cussa carracina dd'apu postu me ingui, là. Cai, cai, cussa chi fut a palas de sa. Custa si dd'apu fulliara deu a su cungiau! Oi est ca b'andat a circai? Eh, eh, si, in mesu de sa cungerua, stai atenta, passa de sa, de sa stradixedda ca sa strada manna E dda bollu su bistiri arroranti. Teni teni passienzia. Dai, su frore 'e babbu, non prangiast! Appena torrat mamma tua, pigaus su dinai e andaus, dai! A Roma? Eh, a Roma, a Milano, basta chi compreus su bistiri! Mi ses pighendimi in giru, berus? Ma certu! E eus andau a Carbonia o a Sant'Antiogu? E chissà stoccada est imou? Permesso? Una gioghista? Permesso? Signora Savarina? Te, e circhende mamma tua, mussi e guarda sa schina da passi. Signora Savarina? Cosa disigera? Fai dentro ca s'arrieus. S'acodo mi sa signora. Io Cosa sono, perdidu? io sono una stilista Volante, scommetto che lei è il signore dei piloni? E tu chi sei? Sei Graziella, filla Che mia. bella ragazza! E la signora è andata lontano. È andata a fare un dovere, che dobbiamo uscire subito, capito? È andata a cercare sordi. Ca devi comprare il vestito a Graziella. Eh, ma io ho vestiti anche per te, sai. Adesso te li faccio vedere, eh? Te. Inte, babbu, mi vuole fare i su bistiri per me. Tanti po bì non si pagat. Perspicace il tuo papà, eh? Guarda, questo No. Oh. Babbu, custu est cussu chi bollu deu. Oh, ita bellu, totu arroranti e colorau. E cantu costat cussu bistireddu? Oh, ita bellu. 15.000 lire. Aspetta, eh, guardi, c'è questo. Là, biancu, Graziedda! Bianco no, dd'ollu. E questo bianco quanto costa, eh? 10.000 lire, ma se li compra tutti e due facciamo pacchetto unico, eh? 20.000 lire, prendere o lasciare. Eh, Graziedda. Eh? 20.000 non ti hai sdusu. Mi lo posso vedere se mi sta? Ma certo, vieni. Ecco qua. Guarda, eh. Bene, adesso mettiamo questa. La misura lì su bianco puru, là, che compro questo puru. Ecco. Oh, fu, Già che su sta a ripara bianco sa no fortuna. E già che sta a dd'ollu. ripara sa fortuna, dai. Oh, Cuda, ita E bellu. cuda gi è bella torraia, vivo, eh. Guardi che bella, ammiri questa rarità. La faccio s'arrora. Eh, tocca, misura lì su bianco. Dai. Adesso misuriamo il bianco. Già che questa femmina si vuole fare su acqua. Oh, fu, su bianco non mi praxiri. Bello custu bistiri ca est arroranti, ddu bisi? Su, da brava, fai contenta al papà, eh? Guarda, su. Ancora non torna, signora Savarina, è andata lontano? Eh, s'est accostata a su cungiau, po ndi portai unu botulleddu e boh. Ecco. Aspetta, guarda, eh. Adesso mettiamo questo. Ah. Oh, che bella chi sei, filla mia! Ih, ca su frori de su carecangiu, a mimi no mi praxiri! Bollu custu bisti bollu custu bistiri arroranti, ddu bisi ca custu non dda fait s'arrora, là! Dai, ha ragione papà, sei perfetta! Allora, facciamo l'affare, uno 15.000, due 20.000 solo, signore e signori. Oggi mi voglio proprio rovinare, prendere o lasciare. Grazie, ita feus, ddu spiegaus totu e duus e. Oh, e ma, e su dinai? Mama ancora non è torrata. Eh, c'at essi arruta intre su muntronaxu. Eh, signori, Eh. tempo è denaro però, eh. Eh, tenga pazienza, ma innoi sa cosa est a s'umbressi, eh. Tempus meda e dinai pagu, anzi, nudda. Ecco qua, eh? Eccola qua. Tocca, Graziella, bai anche tzia Giliana chi ti prestat bintimilla francos ca gei si ddu torrat luegus. Ddus as pigau totu e duus, però andaus a su matrimoniu puru, eh? E anda beni, tanti at nau mama ca tocat a castiai is meris po sa faci de su cani. Oh. Tenga crepèntzia pagu pagu, eh. Mo benit Graziella cun su dinai. Allora l'affare è fatto. Si, si, ddus pigau totu e duus. Lei è proprio un'affarista. Bene, bene, adesso le preparo la, la ricevuta e le lascio anche quella di signora Savarina. Eh. La babu, su dinai, a nai tzia Giriana si ddu torrai subito. Ma si dda nau ch'est chistioni de minutus? Eh, dai. Lei signora Stillo, custu est su dinai, deu pagu custus duus. Cussu de Savarina torrit a acostai in un'atru Oh, va bene. Allora, questa è di Graciedda e questo è di Savarina. Ok. Ok, aspetti, eh. Mettiamo qua. Tenga le ricevute, signor Sarbaroli. Guardi, io le metto i vestiti qua. Ecco. Scritto. Graciedda e Savarina. Ma e ti ha riscritto in francese? È un po' veloce però. Ma non mi... Va bene. A, a me mi pare. Ecco qua. Che non è Ci male. vedremo al più presto, eh, signor Sarbarori. Mi pare cinese, non ti comprendo. Adesso che non sono pratico, devo a Beh, signor Sarbarori, arrivederci. Adios, adios. Mi saluti tanto, signora Savarina. Eh, Eh, senza- Ciao, senza. Graziella. Eh? Arrivederci. Un saluto, mandi in buon'ora, va. Arrivederci, arrivederci. Eh. Contenta sei, mo? Eh? T'est propriu cussu chi bolemu. Avio? Beh, intzandus andaus a su matrimoniu puru? Si propriu non fait, non ndi fait de mancu. Brava filla mia! Già si pagu prexada mamma tua mo, eh? Ma Miraia no est ancora torrada, eh? Mi parit ca bandat bia. Bai, bai, deu bandu a a chiamai Lucietta po dd'amostai is bistiris. C'è nesciunus? Andau totus si ndi funt? Ah, eh, eh. Graziella! Graziella, indabe sei? Oh, Graziella! Graziella! Oi, mi nd'at fatu aberri su coru. Mi dispraxit. Oi. Circai. Oi. Ita fust a fai rifornimento? Eh, dònnia tanti, là. Ti bufas unu cicheddeddu, druci druci, là. Ghetamì unu cicheddu. Oia! E te bintis ogus mius lambrigosus, dus bistiris! Ite bellu! Ite bellu chi funt! Bellixeddus! Ant scipiu comprai mancai solus, babbu e filla. Ei, ei, oh e su dinai? Si, po cussu, si dd'apu prestau deu, po cussu chi seu beniu. Perché mi serbit. A propositu, su dinai? Ah, in cussu batuleddu, là bandu a ddu pigai. Ah! Nc'est unu billetu puru, là! Oi, a lei, ligiddu! Ite ddoi est scritu? Custu de Graciedda, là! Ite bellu, là, ite bellu custu biancu! Savarina! Custu est su tuu! Ite bellu! Nadi che custu est po tui, po nai che sa po su dì po sa dì de su matrimoniu iscambias a sennora. Già stessi cosa. Totu scrabionau e trotoxu su de Oi, te bellu. Oi, ma la stai? Ma Oi, sempri su disigiu miu, là, su bistiri biancu. Te cosa bella. Oi. Oi, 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 timoniara! Ti arrolli, no ddu seghis, là! Oh, ite cosa bella, tocca, Giliana. Misurai tui puru cussa froi, si. Tocca. Tocca, chi mi at a pipai, strollica. E chini boit chi ti biat ca non nc'est nisciunus? Oh, ite cosa bella, già apu disigiau pagu là de unu bistiri aici biancu. Oh, tocca Giliana, misuradiddu ca si nci brintau a mimi nci intrat a tui puru. Aspetta, tocca. Aspetta. Issa giusticia manna, oh! Genti forte sa de stocaras. E ma non la posso. Tocca. Oh, bene là. Oh, ite bellu chi est. Tocca, fai mitichedda. Dai. Oi, attenzione, oia. Fu unu puntu, là. E dd'arrangiaus crasi, tocca, tocca. Oia. Via fai mitichedda. Arrivo, arrivo! Grazie mamma, grazie mamma, pranda tui a raccontai su pianeta tua, vero? Ti stari benissimo! Ti praxit? Corri Lucetta! Dove sta scarpinelli? Tutta distrutta! Ma mettiti sei perduta, tocca solo essere mio! Lucetta! Oh, Lucetta! Oh, che orrore! Guardi, ho sorpreso queste due ladre e mi stanno rubando tutti i vestiti! Ma Lucetta, te sei macca, sei sì? Guardi, non le conosco queste due donne! Ma oh, filla mia! Te non c'entro nulla! Ma c'è... Non si preoccupi signora, adesso la facciamo entrare. Oh, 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 filla mia! Sei la mia! Eh, già ti basta! Va in buon'ora su vestire Ma poi cosa sei piangendo? Con mamma va bene. Sono arricano dopo voce la gatta in peruno lungo. Vai e circa un cestichina. Ma lui, l'uscita un die. Esti presani e spero se la difesa prusa. Ah, su manco fessi, Ma lui, poi sta bravo. Dai, mi sono scosciato il che dita là, non da voce la gatta nessuno. Ma voi stai piangendo, mo? Poi ti ballo su vestire allora Ah! Ancora! Ancora! Aspettalo! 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 Non li faccio a capire! Seconda. La commedia è finita. Io spero di, aver- di avervi fatto divertire. E vi salutano. Vi salutano. Andiamo? Vai, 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 vai. Sì. Marta. Aurora. Catalina. Ines. Bibiana. Rina. Paola. Francesco. Dore. Loretta. Angelo. Chi mi sono dimenticata? Anna. Anna. Allora, E Marisella. Ringraziamo Marisella Milia, Donatina Colella, al mixer Maurizio Spina. Ringraziamo a Luigi Marras e tutti i lavoratori che hanno aiutato tutto il giorno a mettere a posto. Maria Conti, dove siete? Vi siete tutte nascoste? Sì, mi sono dimenticata di qualcuno? Maria Conti. Aldo, Maria l'ho detto, eh, non ho fatto nessuna gaffe oggi. Niente, mm, eh, ringrazio a tutti prima di tutto e poi volevo che... Federico, il signor sindaco venisse qua. Da noi. A fare una partita. Buonasera signor sindaco. Signor sindaco. Grazie a voi, veramente ci avete fatto divertire. E vi ringrazio perché avete dimostrato, e Anna in primis, di essere persone di cuore perché avete associato questa giornata divertente ad una giornata importante che era quella della festa dei nonni. E quindi vi dico a nome di tutto il paese grazie veramente. Eh, speriamo che Anna continui il giorno, la notte a scrivere e a pensare a queste commedie perché ci divertono tanto e che il marito continui ad avere la pazienza per... Bravi veramente, grazie di tutto. Ringraziamo il sindaco veramente che ci ha dato il locale per poter lavorare, se no non potevamo fare niente purtroppo. Ringrazio tutti voi, è stato un pubblico molto caloroso, mi auguro che, che, veni- che veniate sempre a vederci, noi l'11 siamo a Palmas, se volete venire a rivederla noi ci siamo, voi non lo so. Buonanotte a tutti, grazie a Trusanus.